Hello guys, etiya moi kobole apni khan logot te aha tu etu ase. Ami Project Ingti laga channel, ami kitiaba kitiaba church laga hale na, etu kunuba koi thakibo, content eku najani kena hali ase bhabna kuribo. Hoilebi moi bhabna tu etu ase, moi para laga tu dunia te aman Christian laga niyam Jisu logote ama khan biswas kuri thaka, pratna kuri thaka, etu khan tu Isor la kam ase koi kena dunia te dikhabole mon thaka para moi ketia church laga program te ami loi kena hali de. Etu para apuni khan aru support kuribi. Kile mane aman Christian manu khan bi dunia te janai dibo lage. Etu para moi apuni khan logot etu janai dia laga ase. Apuni khan aru bi support kuribi, like, comment dibi. Ama khan church thaka laga program ase, Isor laga program ase koile amen koi kena likhi dibi apuni khan. Kun hoile bi Christian manu ase koile salam janai di ase moi laga side para.